Aziz halqım! Bizim halqımız çoq zor ve qıyın künler yaşadı. Bu künlerden 18 mayıs künüdir. Bu künlerde dünya körmegen zulumı halqımız yaşadı. Bir kün içinde bütün halqımız Vetandan öksüz qaldı. Bütün halqımız Vetandan sürgün etildi. Bu kününi unutmamaq kerekimiz. Duşmanlarımız belli, onların planları belli, oların iylesi belli. Bu, bizim halqımızı Vetandan, tarihimizden, dinimizden qaldırmaq. Onıñ içün oları duşman dep sayıñız. Onlara saqın qol tutmañız ve birlikte iş yapmañız. Alla subhanehu ve teala Quran Kerimde böyle dey, Ve la taavenu alel ismi vel udvan. İç günahta ve duşmanlıqta yardımcı olmañız. Sürgünlikte bütün vefat etken insanlar içün dua etmeye kerekmiz. Allahtan sorayrım ki, sürgünlikte vefat etken qardaşlarımızı Allah rahmet eylesin ve oları şehitlerden yazdırsın. Halqım unutma. Savaşımız da bitmedi. Allah'ın izin ile Vetanımız yaqında serbest olacaq. Ümüt coyma.